India International Beauty Pageant Contest Little Kids Along Rongmili Teronpi winner anong e chepalongdun pen kar benglong ara phan nong mekiwan Lakhain koi singhason hawar disobai longki ingti arong amekar Longjim Teron lapen bobita ingtipi alang litum asupi Rongmili Teronpi Ningkan Porta New Hope Academy English School along Ingdeng isi Charlie Bomb Ausupi Guwahati Rukmini Nagar Auditorium Hall along Jangmipo Chiklone Pai Po Arni Kepadopon Little Kids India International Beauty Pageant Contest along winner anong e kachepalongdun Labangso India International Beauty Pageant Contest along Bihek Klimsomar Mate Little Kids Satumaphan Awarsai Kepanong Pi kachepate along Lapuson kachepahaidun Texer ke Rongmili Teronpi Apia Po Tumaphan Amchotlen Nongme Kewan Pi Lapuson Kalisi Karbenglong Angkang Pi Jasmet Karbia Ke Phanta Nongme Kewan Pia Sondo Lasi Pirthelong Nonakaya Porahut Lokacharli ke Texer Weknangji kachepate ason thotsi ason tin pusitame kachepate mate competitive akai pinakapotsi ajara sai ason tin along pusitame kheilong rilong para farman ke mesen anong nam kiwan kachepalong dun thekji aphan abang putin asomar apia pola pen osomar atum lethot pusitame ke mesen la pen kangthirjir a ota dur ke do ke thaka kinang son pino lason si lakhain koi sing hason hawar disobai longki ingtiarong abekar longjim teron la pen bobita intipi alang litum asupi Rongmili Teronpi Ningkan Porta New Hope Academy English School along Ingdeng isi Charlie Bomb Ausupi Guwahati Rukmini Nagar Auditorium Hall along Jangmipo Chiklone Pai Po Arni Kepadopon Little Kids India International Beauty Pageant Contest along winner anong e chepalongdun pen karbianglong la pen karbia khephan nong mekiwan kardom nang itum perangkia butung penadak nili hem anang kahomria pot suri-suria kardom ang piglo kidamtang hot nili supi Guwahati along laso Indian International Pageant Kids Beauty Kids along kachepaten pen winner anong e nagawan pia pot nilitum sami iningarong piglo kadu kapito Nangis supi phan koman oke than itigela hai la kithana bang ke Miss Sonali Hanse pi pudo alangli mane fashion show along sami chihini chepate dun bom titido nasi alangli along pensini litum sami toy dun pen sihini abang idea mokha bang ke hola long si pachari dun aphan ta konani chepate dun doloma o kedam tang aningka nadak disabaya long ke bipon singhason face polong setami kids pen pachepate dun lo napen hola so sami nilisupi abang chi ako winner abang 1-2 lo jelang aphan sitamil hai kachepate dun thubom je thang pini kachesek dom oh nilitum lason lo je hola isi berta isi hini long pen tambe non ke bang ji long Dibrugarh along setame lason kichetum mantala so kachepate duji parjulong lasela hola dak taminitum ke padun je phan non pen setame chitsik pon bom My name is Rongmili Teronpi. I read in class 1. My father name is Longjim Teron. My mother name is Bobita Intipi. I am 5 years old. My favorite color is pink color. Thank you.